Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel. Yeah, of course namuntlha hi ta hi kha hi hi Mr Post, hi vulavula hi Xongi Rhangani, ivi then hi hetelela hi vulavula hi Papa Rhulani. Yeah, so hi ti 9 ta March hi fike hi vona Solly Gezani Nukeri, of course lowu nga big fan ya Mr Post, a fika posta this post here as you can see. Loko fike hi vona kwalaho swona ku hayi Mr Post finally se va yi rhambeni gigini yi ta yi na gigi hi ti 7 ta April. So swi tikomba na ku at least se swilo swi famba hi the correct direction. It's great. Mina ngo it's great news. So swa antswa a swi fani at least is heading towards the correct direction. Ya loko hi khe hi hundza kwala hi ta hi khe hi nghena ka Xongi Rhangani ku na something which I've noticed i na ku vanhu a va aware hi swona. Vo tsakisa ku tseketsela. If you were not aware, Xongi Rhangani already na tigigi to tala ngopfu this year. Like already i performing ka Silwane Village mi nga ma ehleketa that event na vo Dr Thomas Chauke a va ri koho kwalano. And already i performing a Moyeni Tavern, a kha a perform kwalano as you can see a Mungoni Bar. Na hi yona event liya ya five bullets leyi. Yeah. And already ku na three wa tigigi se ti nga ku teni guys. Ku na gigi ya ti 17 ta March ka Bungeni, ku na yin'wana kambe kambe ka Bungeni as you can see kwala ka post ya ti 25, ku tlhela ku na yin'wana ya ti 1 ta April. So Xongi Rhangani a ngo va a ri ku zondiweni swinene but she's doing very very great. We can't deny that. Mu zonda mi kha mi swi tiva ku na tigigi se ti ri ku teteleni, a ngo dya swa manyanga ntsena, na tigigi ti ri ku teni. Right. Yeah, so hi ta hi kha hi hetelela hi Papa Rhulani. Ha Papa Rhulani hi hlaserini strong hi ti-images teto. Unfortunately, as explained ka live va nga hi endla na Philani, ti-pictures letiya a ku ri ta khale mani kumanyana. So swi komba na ku swilo swi le ku fambeni kahle because va ta va na gigi as you can see hi ti 1 ta April va invite-wini kwalano as you can see. So i mhaka kahle swinene, mina ni nga vula ku mhaka kahle ngopfu loko swi ri tano. And then there is also another gig yi nga ku teni a Turfloop as you can see yaleyo te namuntlha ti ma namuntlha kahle namuntlha ti 10 ta March va na gigi a Turfloop University of Polokwane. So swi komba ku va ha na power. I mean loko ve ku invite-wini swi komba ku well you still have some power on the ground. Swi fambisana ngopfu na ground loko i kuma tigigi. So swi kahle swinene. However, mina ha vula xi xin'we va fika va make sure ku va produce a hit or else yi nge chayi kahle. So i mhaka kahle swinene loko va ha rhambiwa. Mara the downside i ku va ha rhambiwa hi risimu leri ra Avuxeni Xigazini ra khale. So they must make sure ku ri va humesa a hit as soon as possible or else yi nge chayi kahle. Hi ku loko hi kha hi languta vanhu vo endla tigigi vo fana na vo Gagash ni vona va nge se za va yi invite like vo fana na vo Royal Time tindhawu leti ti nga ku trend trending sweswi. So swi kombisa swin'wana sweswo you see. So va fika va make sure ku va humesa hit. Loko ku ri a mi nge za mi subscribe, ta kombela mi tlika subscribe.